ผ่นดินis a program which aims to produce graduates to develop the youth to have Islamic knowledge and ability in integration of various sciences. The program also offers educational opportunities for the youth to study in the program that integrates both Islamic and academic knowledge according to the culture of Muslim society in Thailand, especially in the three southern border provinces. Importantly, the students are expected to have professional ethics, moralities, and be able to live harmoniously in multicultural societies. There are two Master of Education programs as follows. Educational Administration Program is a program that develops master's graduates into professionals with knowledge and competence according to the academic standards and professional experiences. They are expected to be able to operate educational administrative duties and use their knowledge to develop educational institutions and educational agencies for the progressive outcomes. Teaching Islamic Education Program is a program that aims to develop master's graduates to be leaders in developing innovation creatively for teaching and Islamic teaching professions. They are expected to be able to use the Quran and the Sunnah as the fundamental base when providing advices and guidelines on how to act or solve ethical problems and other problems in life, at work, and in the society in order to establish peace and harmony. Faculty of Education also runs Demonstration School of Yala Rajabhat University under the supervision of the faculty and the administration of Assistant Professor Dr. Muhammad Dolal Gema, the director of the school. Demonstration School of Yala Rajabhat University, it's also a professional experience training unit for students in all programs, as well as a place that allows faculty lecturers to conduct studies and researches on effective teaching and learning management. It's also a demonstrative model of teaching management for early childhood education and elementary education. At present, Demonstration School of Yala Rajabhat University is offering education in early childhood levels, elementary levels, and secondary levels. Now, there are 12 Bachelor of Education programs under the supervision of the Faculty of Education, participated in the project of developing students during extra time using the dormitory as a base. The project was a short course to improve the skills of teacher professional development. The short courses were to develop learning according to the students' specific fields. Dormitory lifestyle activities were to develop students to be the graduates with morals and ethics. Club activities were for the graduates to improve their physical performance and be physically, mentally, and intellectually prepared. ค่ะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะคะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะคะขอเรียนสวัสดีท่านรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาท่านผู้ทรงคุณวุฒิและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติด้านอิสลามศึกษาและการศึกษาครั้งที่ 5 คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาภายใต้หัวข้ออิสลามศึกษาและการศึกษาเพื่อการพัฒนาในโลกยุคใหม่โอกาสและความท้าทายค่ะ The acting president of Yala Rajabhat University, distinguished delegates, honorable guests, ladies and gentlemen, a very good morning. Welcome to the 5th National and International Conference on Islamic Education and Education, entitled Islamic Education and Educational Development in the New Era, Opportunities and Challenges.
ดิฉันวิษณีพดุงอาจารย์กอย่าอาจารย์ประจำสาขาการประถมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ I'm Savitri Madama from English and Educational Technology Program, Faculty of Education, Yala Rajapat University. เราสองคนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินการประชุมในครั้งนี้ค่ะและถือโอกาสเป็นที่ดีนะคะที่เราจะได้มารวมกันณที่แห่งนี้ทั้งนักศึกษานักการศึกษาและนักวิจัยวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมสร้างความเข้าใจร่วมกันนะคะถึงแนวโน้มความท้าทายและนวัตกรรมทางด้านการศึกษาค่ะIt's our great honor to be the master of ceremony for this conference. We really have to admit that we're so delighted to be here, joining the event, seeing all of you, students, educators, researchers, to shed light on the trends, challenges, and innovation in the field of education. ค่ะขออนุญาตใช้เวลาในช่วงนี้นะคะกล่าวถึงรายละเอียดในการจัดงานในวันนี้ค่ะการจัดงานครั้งนี้นะคะคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะเป็นเจ้าภาพหลักโดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทางวิชาการดังต่อไปนี้ค่ะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยฟาตอนีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ Universitas Utara Indonesia University Science Islam Malaysia เป็นเจ้าภาพร่วมค่ะการจัดงานครั้งนี้นะคะนับเป็นครั้งที่ 5 ที่มีการจัดงานประชุมระดับชาติและนานาชาติด้านอิสลามศึกษาและการศึกษาเพื่อการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักวิจัยนักการศึกษาคณาจารย์นักศึกษาและผู้ที่สนใจได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็นและประสบการณ์เกี่ยวกับงานวิจัยผลงานทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์อิสลามศึกษาและศาสตร์การศึกษาอื่นๆค่ะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานครั้งนี้นะคะจะเป็นการสร้างเครือข่ายทางวิชาการที่เข้มแข็งและส่งเสริมการพัฒนางานวิจัยที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมค่ะBefore we proceed to the official opening ceremony, I'd like to share some important background information about this conference. Today's event is organized by the Faculty of Education, Yala Rajapat University, in collaboration with Prince of Songkhla University, Fatoni University, Princess of Narathiwat University, Universitas Utara Indonesia, and University Science Islam Malaysia.This conference is counted as the 5th national and international conference regarding Islamic studies and educational development in order to provide opportunities for researchers, educators, lecturers, and graduate students both within and outside the university to present and exchange knowledge, concepts, and experiences for the advancement of the Islamic studies and other educational fields.Through this conference, we have to establish a sustainable academic cooperation networks and promote research development that truly respond to the society's needs. เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะและท่านที่อยู่ในช่องทางของออนไลน์นะคะพร้อมที่จะเข้าสู่พิธีเปิดของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายอาลาวีมะฮัมหมัดนักศึกษาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาอิสลามศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาขึ้นอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะAnd now, ladies and gentlemen, without further ado, I'd like to invite Mr. Alawi Muhammad, an undergraduate student of Islamic Studies, Yala Rajapat University, to recite some meaningful verses of the Holy Quran. Mr. Muhammad, the floor is yours. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد
مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم
الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم الفاتحةซอดะกอลลอฮุลอาซีมพระดำรัสของอัลลอฮ์สัตย์จริงเสมอค่ะขอขอบคุณนายอาลาวีมะฮัมมัดสำหรับการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ทรงคุณค่าและไพเราะจับใจยิ่งค่ะ Allah Almighty, His words are truth. Thank you very much, Mr. Alawi Muhammad, for your precious recitation. ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่จะได้ต้อนรับท่านประธานในพิธีขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริชัยนามบุรีรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาประธานในพิธีเปิดขึ้นสู่เวทีเพื่อกล่าวเปิดงานในครั้งนี้และขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มูฮัมหมัดตอลานแกมะผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากล่าวรายงานและนำเสนอภาพรวมของการประชุมในวันนี้ค่ะ It's my great pleasure and privilege now to welcome on stage the Honorable Chairman of the ceremony,
Please welcome Assistant Professor Dr. Sirichai Namburi, the Acting President of Yala Rajabhat University, to deliver the opening remarks, and Assistant Professor Dr. Muhammad Tolal Kema, the Director of the Demonstration School of Yala Rajabhat University, to present the overall briefing about the conference. ค่ะขอเรียนเชิญท่านรักษาราชการแทนอธิการบดีและท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ So right now, ladies and gentlemen, please join me in welcoming the Acting President and the Director of the Demonstration School of Yala Rajabhat University to the stage. The Honorable Chairman of today's conference, the Acting President, Assistant Professor Dr. Sirichai Namburi, the Acting President of Yala Rajabhat University. I am Assistant Professor Dr. Muhammad Tolan Kema. On behalf of the conference committee and all participants would like to express my sincere thanks for you to be the chairman of the 5th National and International Conference on Islamic Education and Education Development in the New Era, Opportunities and Challenges. The Faculty of Education, Yala Rajabhat University, aware of the importance of teaching and researches with the policy to promote consistency, conduction of lectures, research paper, the integration of the classroom teaching to create innovations and researches in education and Islamic education. Moreover, the faculty also supports the student in the faculty to develop instructional media, innovations, acceptable research paper, and other academic achievement to fulfill our main goal to produce graduate with research and innovation skill in teaching, produce researchers in teaching field and can be practical and integrated to other universities' mission. The faculty also aims to be the instructional consulting center and micro-teaching center in Islamic studies and other teaching fields with national and international network. In order to exchange knowledge and experience for this valuable work to be useful and widely published in academic circle, Yala Rajabhat University therefore set the topic of the 5th Conference, National and International Conference on Islamic Education and Educational Development under the topic Islamic Education and Education Development in the New Era. Opportunities and Challenges on May 30th, 2023 for students, lecturers, researchers, academicians, and interested persons to participate in presenting research results and academic results, which is the public forum for research and academic exchange knowledge that would lead to the creation of academic cooperation networks, research, development, as well as develop academic work to the community. It also encouraged the development of academic work to be a stronger, sustainable, and truly respond to the needs of the society. Today, we have accepted 38 research articles comprising of 20 national papers from Thai presenter and 18 international papers from Malaysia, Indonesian, Moroccan, Saudi, Egypt, and Kuwaiti presenters. On behalf of organizing committee, I really appreciate all of your participation today. And now I would like to invite the chairman of the ceremony to present the opening remark. Please. Conference organizing committee, lecturers, students, ladies and gentlemen, on behalf of the President of Yala Rajabhat University as the chairman of today's conference, it's my great honor to welcome the participants to the 5th National and International Conference on Islamic Education and Education under topic Islamic Education and Educational Development in the New Era, Opportunities and Challenges. The main mission
under the university strategic plan direct to research and innovation management to local development, upgrading lecturers to be professional innovators and producing creative graduate teachers and innovate communities. Therefore, knowledge sharing and transforming from researcher and other academicians to inside and outside communities can reflect the potential of lecturer and researcher, academician, student, and other associate. The fifth national and international conference on Islamic education and education aims as providing leading forum of the new advanced and research result to public and bring together researchers inside and outside the university postgraduate students for exchanging ideas to develop our local and national education. Last but not least, I would like to express my appreciation to all organizing committee, staff, and participants to be important part of today's conference. Now, we have come to the proper time to announce the opening the 5th National and International Conference on Islamic Education and Education entitled Islamic Education and Educational Development in the New Era, Opportunities and Challenges. I hope the program will be conducted successfully and achieve the set objectives. Thank you very much. ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิริชัยนามบุรีนะคะที่ได้ให้เกียรติมากล่าวเปิดการประชุมและขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มูฮัมหมัด ตอลานแกมะสำหรับการนำเสนอภาพรวมของการประชุมในครั้งนี้เป็นอย่างสูงค่ะ Thank you very much, Assistant Professor Dr. Sirichai Namburi, for your wonderful opening remarks. And my sincere thanks go to Assistant Professor Dr. Muhammad Tolal Kema for your comprehensive overview of the conference. ค่ะท่านผู้มีเกียรติคะเพื่อแสดงถึงความยินดีและการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะสำหรับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ขอเรียนเชิญท่านรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาคณะผู้บริหารและคณาจารย์ทุกท่านนะคะขึ้นสู่เวทีสำหรับการถ่ายภาพหมู่นะคะสำหรับพิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะเพื่อบันทึกภาพแห่งความทรงจำแห่งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะขอเรียนเชิญค่ะ Ladies and gentlemen, to extend our gratitude and a warm welcome to each and every one of you here, please welcome the acting president of Yala Rajapat University, the YRU administrative team, and our lecturers on stage for the opening ceremony and photo session. We're going to create the greatest memories together. Please welcome. ค่ะอาจารย์ทางด้านหน้าเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญขึ้นไปถ่ายรูปด้วยกันบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์ทุกท่านเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะข้างบนได้เลยนะคะเรียนเชิญค่ะ Please welcome our lecturers on stage.เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตช่วยจัดแถวนะคะก็ขอแบ่งเป็น2แถวดีไหมคะน้องเจมส์ค่ะเป็น2แถวนะคะเพราะว่าอาจจะด้านหลังโอเคค่ะเป็นระหว่างช่องอะค่ะระหว่างช่องนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะค่ะโอเคค่ะไหลซ้อนไหลก็ได้นะคะเฉียงนิดนึงค่ะโอเคได้ไหมคะฝั่งนู้นตั้งแต่พี่นัสริยะนะคะน่าจะออกนอกเฟรมค่ะรบกวนมา
โอเคได้แล้วนะคะโอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะขอเปลี่ยนท่าได้ไหมคะเป็นท่าไหนดีคะเอามินิฮาร์ทค่ะมินิฮาร์ทนะคะโอเคค่ะมินิฮาร์ทค่ะนับ1 2 3ชีสค่ะโอเคขออีกท่าหนึ่งนะคะเป็นท่าเลข5ค่ะเพราะว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่5นะคะเลข5ค่ะโอเคนะคะนับ1 2 3ชีสค่ะโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่ขึ้นมาบนเวทีบันทึกภาพอันสวยงามที่จะเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีตลอดไปค่ะ Thank you very much and thank you for being beautiful pictures at this special events ค่ะและอีกครั้งนะคะขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ Once again this is your applause thank you ค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นชุดการแสดงค่ะเป็นชุดการแสดงเปิดพิธีนะคะโดยนักศึกษาระดับปริญญาตรีที่มีความสามารถของเราค่ะเริ่มอดใจไม่ไหวแล้วนะคะที่จะให้ทุกท่านได้ชมการแสดงสุดพิเศษทั้ง3ชุดนี้นะคะท่านผู้มีเกียรติคะการแสดงชุดแรกนะคะจะเป็นการขับร้องบทเพลงครุศาสตร์ราชภัฏยะลาประพันธ์คำร้องโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ้งลาวัลย์จันทรัตนาคณบดีคณะครุศาสตร์ทำนองและฝึกการแสดงโดยอาจารย์วราเทพนรงค์อาจารย์สาขาการประถมศึกษาค่ะขอเรียนเชิญขึ้นสู่บนเวทีได้เลยค่ะ Well, up next, we are so proud to present a series of welcoming performances created and presented by our talented undergraduate students that we can't wait to show you all. The first welcoming performance is about a special song that represents the Faculty of Education. The song was thoughtfully written and arranged by Assistant Professor Dr. Rung Lawan Jantaratana, the Dean of Faculty of Education.And this special performance has been trained by Mr. Wara Thep Narong, a lecturer from Elementary Education's program. ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักแสดงของเราบนเวทีด้วยค่ะวันนี้มาขับร้องในบทเพลงพลังครูพลังแผ่นดินขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ Ladies and gentlemen, please put your hands together and warmly welcome the performers on stage. They'll present a special welcoming performance with a Thai song called The Power of Teachers, The Power of the Nation. Please enjoy the show.กล้วยไม้งามเด่นแห่งประจักษ์สัญลักษณ์แห่งเราเฝ้าห่วงหาเกียรติยศครุศาสตร์ราชภัฏยะลาปัญญาพระราชทานแสนล้ำค่าครุศาสตร์ราชภัฏยะลาแหล่งศึกษาความรู้ปลายด้ามขวานตักศิลาพหุวัฒนธรรมกลมเกลียวกันเรื่องลือนามพลังครูพลังแผ่นดินของพ้องชนสร้างบัณฑิตศรีศิลป์อันเลิศล้ำสร้างคุณธรรมนำศรัทธาสู่วิถีสร้างคุณครูจรรยางามล้วนคนดีสร้างบารมีเยาวชนไทยได้ชื่นชมกล้วยไม้งาม
ามเด่นแห่งประจักษ์สัญลักษณ์แห่งเราเฝ้าห่วงหาเกียรติยศคารุศาสตร์ราชพัฒยลามีดวงตราพระราชทานแสนล้ำค่าภาคภูมินามคารุศาสตร์ราชพัฒยลาแหล่งศึกษาความรู้ปลายด้ามขวาตักศิลาพหุวัฒนธรรมกลมเกลียวกันเรื่องลือนามพลังครูพลังแผ่นดินของพ้องชนสร้างบัณฑิตสีศิลป์อันเลิศล้ำสร้างคุณธรรมนำศรัทธาสู่วิถีสร้างคุณครูจรรยางามล้วนคนดีสร้างบารมีเยาวชนไทยได้ชื่นชมจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงที่ยอดเยี่ยมและไพเราะมากๆเลยค่ะกับการขับร้องบทเพลงคารุศาสตร์ราชภัฏยะลาพลังครูพลังแผ่นดินขอเสียงปรบมือให้กับนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งค่ะ That was really brilliant singing talent with a beautiful song, The Power of Teachers, The Power of the Nation. So once again, please give a big round of applause to the performers. ค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการขับลำนำอานาชีดซึ่งประพันธ์และควบคุมการแสดงโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ฮูซีนฮาซานันอาจารย์ประจำสาขาการสอนอิสลามศึกษาค่ะ Let's continue with another welcoming performance. It is special Anashid presentations that has been written and arranged by Assistant Professor Hussein Hassanan, a lecturer from Teaching Islamic Education's program. การแสดงชุดพิเศษนี้นะคะจะเป็นการแปลเพลงพลังครูพลังแผ่นดินเป็นภาษามาลายูภายใต้ชื่อชุดการแสดงว่า Faculty Pendidikan YRU ขอเชิญรับชมและรับฟังการขับลำนำอานาชีดจากนักศึกษาสาขาการสอนอิสลามศึกษาได้ณบัดนี้ค่ะ This special performance is the translated Thai song, The Power of Teachers, The Power of the Nation, presented in Malay through the Anashid presentation entitled Faculty Pendidikan YRU. Let's give the floor to the performers. I've a undergraduate student from Teaching Islamic Education's program. Fakulti Pendidikan YRU sedia guru pemikir profesional untuk membina kumpulan guru terbaik demi membangunkan watan tercinta. Para guru berkhidmat meningkatkan mutu akademik, mengintegrasikan seni dan budaya dalam pengurusan pendidikan agar gemilang dan
Fakulti Pendidikan YRU melahir para cendekiawan, membangunkan guru pencetus inovasi, beraktif setiap bidang hingga maju jaya. Guru YRU peneraju kemajuan, melaksanakan kajian yang inovasi, keberhasilannya berkembang dan progresif. Fakulti Pendidikan YRU bermisi guru berkhidmat menjana umat.ค่ะเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะสำหรับการขับลำนำอนาชิตเมื่อสักครู่นี้ค่ะ It was a very fantastic and meaningful performance. Thank you to our talented performers. ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับวงอนาชิตนี้อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ So please a big round of applause to the performers. สำหรับการแสดงเปิดพิธีนะคะลำดับสุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับการแสดงที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นชายแดนใต้ ผ่านการแสดงศิลปะการร่ายรำปัญจักศิลัตน์ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะฝึกซ้อมโดยอาจารย์นุสรันฮอแมะอาจารย์ประจำสาขาพละศึกษาและสุขศึกษาค่ะ And of course, it's time now for the last welcoming performance. We'd like to represent the traditional culture of the southern Thailand through this performance. So we are very grateful to present the classical martial arts called Panchat Silat. And this exceptional performance has been trained by Ms. Nusran Homa, a lecturer from Physical Education and Health Education Program. ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงชุดเสน่ห์ดินแดนลังกาสุกะปัญจักศิลัตน์ชายแดนใต้ Please welcome the performers on stage with the show Panchat Silat, the charm of Lankasuka.
ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะทุกท่านดิฉันหวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกสนานตื่นตาตื่นใจและเพลิดเพลินไปกับการแสดงชุดพิเศษจากนักศึกษาของเราค่ะ Did you all enjoy the show from our talented undergrad students? I hope each and every one of you here enjoy the brilliant and incredible performances by our students. ค่ะขอเชิญนักศึกษาทั้ง3ชุดการแสดงถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะคะและขอเชิญท่านรองอธิการบดีนะคะท่านผู้อำนวยการท่านผู้ทรงคุณวุฒิและอาจารย์ผู้ฝึกซ้อมทั้ง3การแสดงถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ And now please welcome all the performers once again on stage to take beautiful photos together.And also please welcome our Vice President and the Director of the Demonstration School, the honorable speakers to the stage to take memorable pictures with the performers. Please welcome. ค่ะอาจารย์นุสรันเทิญค่ะ Ajahn Nusran, Ajahn Hussein and Ajahn Wara, please welcome on stage. Okay, 1, 2, 3, smile. ค่ะทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเหล่าทีมนักแสดงของพวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, once again, put our hands together for all performers today. ค่ะลำดับถัดไปนะคะเราจะพาทุกท่านค่ะไปพบกับการบรรยายสุดพิเศษโดยท่านศาสตราจารย์ดร.อิบรอฮีม ณรงค์รักษาเขตซึ่งท่านเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นนักการศึกษามุสลิมที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยค่ะวันนี้ค่ะท่านจะมาพูดคุยกับเรานะคะในหัวข้อเรื่องอิสลามศึกษาและการศึกษาเพื่อการพัฒนาในโลกยุคใหม่และเราจะมีช่วงถามตอบนะคะในช่วงท้ายของการบรรยายด้วยค่ะก่อนที่เราจะมอบเวทีนี้ให้กับท่านวิทยากรนะคะดิฉันขออนุญาตพูดถึงประวัติของท่านวิทยากรคร่าวๆนะคะท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีขอโทษค่ะท่านสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาหลักสูตรและการสอนจากมหาวิทยาลัย University of Malaysia ซึ่งท่านมีประสบการณ์การทำงานมากมายเหลือเกินค่ะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองค่ะท่านได้รับรางวัลคุณค่าสงขลานครินทร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ And now we move to the keynote speech. I really have to say that I couldn't be more excited for our honorable speakers today because he's one of the most well-known Muslim educators in Thailand. He is a Professor Dr. Ibrahim Narong Raksaket. Today he'll talk about Islamic education and educational development in the new era. And we'll have a Q&A session on this topic afterwards.And before we hand over the stage to our speaker, I'd like to introduce you his important background. He completed his doctoral degree in curriculum and instructions from University of Malaysia. He also had many valuable working experiences, and importantly, last year he received the Pride of ASU Award from Prince of Songkhla University.
ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านวิทยากรศาสตราจารย์ดรอิบรอฮีมนรงค์รักษาเขตขึ้นบนเวทีเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ Our honorable speaker is now ready for his talk. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming our honorable speaker, none other than Professor Dr. Ibrahim Narong Raksaket. Please welcome. Vice President of Rajapat University, Dean of the Faculty of Education, and Deputy Dean, the Faculty of Education, distinguished guests, international participant from USIM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. First, I would like to say thanks to the organizer who has given me this opportunity to come on the stage to share my experiences. After sweet and melodious song make me lost half of my speech. Thank you again that I would like to express to all organizers and all participants. And since this conference is national and international conference, sometimes make me reluctant which language that I'm going to use, Thai or English. If I use Thai, the international participants, they don't understand. If I use English, some Thai, they don't understand. So it's very confused which language which be suitable for today's presentation. To be beneficial to all participants, international and national, so I may share my speech into two languages, Thai and English. I will start with Thai so that the local participant can understand very deeply and easily. And I would like to ask permission from international participants that I would like to use Thai for a few minutes so that all participants can understand what I'm going to say. And then I will shift to English so that all will understand. เมื่อสักครู่ได้ขออนุญาตนะครับกับผู้เข้าร่วมที่เป็นชาวต่างชาติว่าขอใช้ภาษาไทยเพราะว่าสัมมนาของเราในวันนี้เป็นสัมมนาระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาติในเวลาเดียวกันจริงๆก็แปลกนะครับถ้าเป็นนานาชาติประเทศไทยก็เข้าแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อที่จะเห็นว่าชาติเราก็สำคัญเพราะงั้นเรามาชาติก่อนแล้วก็ไปนานาชาติจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึง Islamic education and educational development in the new era opportunity and challenges ผมเข้าใจว่าตัว opportunity เนี่ยคงจะเข้าคำว่า resolution ด้วยไม่ใช่ opportunity แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับทีนี้ถ้าดูภาษาไทยที่เราบอกว่าอิสลามศึกษาน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ Islamic education คือการศึกษาอิสลามนะครับถ้าเป็นอิสลามศึกษาก็คือ Islamic studies มันเป็นคนละคำคนละ terminology นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาภาษาอังกฤษเป็นที่ตั้งจะได้ไม่สับสนแต่ถ้าเราเอาภาษาไทยเป็นที่ตั้งมันจะกลายเป็นว่า education เป็นแพลตฟอร์มการศึกษาเป็นแพลตฟอร์มแล้วก็อิสลามศึกษาเป็นคอนเทนต์แต่ถ้าเราเอา Islamic education and educational development เนี่ยจะเข้าประเด็นของการพูดคุยในวันนี้นะครับ Islamic education เนี่ยจะเป็นลักษณะของเป็นแพลตฟอร์มเป็นเครื่องมือแต่ educational development ก็คือว่าเราจะพัฒนาการศึกษาของเราไปในทิศทางใดเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเร็วมากนะครับทีนี้เวลาเราพูดถึงการศึกษาอิสลามผมจะพูดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะชิปไปภาษาอังกฤษเอาโชว์แค่นี้พอนะภาษาไทยเพราะว่าสไลด์เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับถ้าเราพูดถึงว่าและการศึกษาอิสลามเริ่มขึ้นเมื่อไหร่หลายคนก็จะสับสนว่าที่จริงแล้วการศึกษาอิสลามที่เราพูดถึง Islamic Education มันเริ่มต้นเมื่อไหร่คำตอบก็คือเริ่มต้นพร้อมๆกับการสร้างมนุษย์คนแรกเลยนะครับขึ้นต้นพ
ร้อมๆกับการสร้างมนุษย์คนแรกเพราะว่าพออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างอาดัมอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์ก็สอนว่าอัลลัมะอาดัมะอัสมาอักุลละฮานะครับอัลกุรอานพูดในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่31อัลลอฮ์ก็สอนอาดัมอะลัยฮิสสลามชื่อต่างๆและบางอุลามะก็บอกไม่เพียงชื่อแต่เป็นธรรมชาติเช่นเสื้อไม่ได้บอกว่าเสื้ออย่างเดียวแต่บอกสีแดงสีเขียวสีอะไรด้วยอันนั้นคืออัสมาอักุลละฮาก็สอนมาเลยสอนทีนี้พอสอนอาดัมอะลัยฮิสสลามความรู้ที่อัลลอฮ์ให้อาดัมแล้ววันหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เรียกทูตสวรรค์มาแล้วก็ถามทูตสวรรค์นี่คืออะไรนี่คืออะไรทูตสวรรค์บอกว่าฉันไม่รู้ก็รู้ซุบฮานักอัลมาอะไรนะที่บอกว่าก็รู้ซุบฮานักลาอิลมะลานะอิลลามาอัลลัมตะนะนะครับซูเราะห์บะเกาะเราะห์เหมือนกันอายะห์ที่32มลาอิกะฮ์ก็บอกว่าทูตสวรรค์ก็บอกว่าฉันไม่รู้นะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรฉันไม่รู้เว้นแต่ว่าพระองค์สอนฉันเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งมลาอิกะฮ์ไม่กินไม่นอนไม่หิวไม่กระหายยังต้องมีการศึกษาที่แสดงให้เห็นว่าการศึกษานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญจึงไม่แปลกเลยที่ว่าการศึกษาจึงกลายเป็นเครื่องมือที่มีทรงพลังมากไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียวเนลสันมันเดลาก็ยังพูดที่ว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้แต่จริงๆก็เป็นอย่างนั้นเพราะอิสลามรู้ว่าการศึกษาคือเครื่องมือทรงพลังที่จะพัฒนาคนและคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาสุดท้ายสู่การเปลี่ยนแปลงโลกเพราะฉะนั้นอายะห์5อายะห์แรกที่ประทานลงมาในคัมภีร์อัลกุรอานจึงเป็นอายะห์ที่เกี่ยวกับการศึกษาอิกรอบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักหลังจากนั้นนูนวัลกอลัมก็เกี่ยวกับการศึกษาเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าการศึกษาคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่จะสร้างคนและคนเหล่านั้นก็จะไปสู่อารยธรรมนะครับแต่ประเด็นของมันก็คือว่าทุกชนชาติทุกเชื้อชาติทุกประชาชาติมีการศึกษาและทำไมประชาชาติบางประชาชาติยังไม่บรรลุอารยธรรมของเขาเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือที่มาของ educational development ว่าการศึกษาอย่างไรล่ะที่มันจะมีพลังนะครับถ้าการศึกษามีพลังในการเปลี่ยนแปลงการศึกษามีพลังทำทุกอย่างประเทศไทยก็คงจะเปลี่ยนไปเยอะเพราะเราก็มีการศึกษาแต่การศึกษาอย่างไรล่ะที่มันจะเปลี่ยนเพราะการศึกษาบางครั้งมันไม่ได้ทำให้คนไปข้างหน้าบางทีการศึกษาทำให้คนไปข้างหลังก็ได้ถ้ารูปแบบการศึกษาของเรานั้นมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นความฉลาดที่คณะครุศาสตร์เลือก2คำนี้คีย์เวิร์ด Islamic Education and Educational Development Islamic Education เหมือนกับว่าการศึกษาพัฒนาสังคมอย่างไร Educational Development และเราจะพัฒนาการศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาสังคมได้อย่างไรเพราะฉะนั้น2คำนี้จึงเป็นคำที่สอดคล้องกันมากและสุดท้ายเราก็จบที่ opportunity โอกาสแต่โอกาสที่ผมพูดตะกี้ว่ามันไม่ใช่โอกาสและสิ่งที่ท้าทายแต่โอกาสตรงนี้เนี่ยครุศาสตร์ซ่อนไว้ก็คือโอกาสและในทางแก้ไขนะครับเพราะงั้นมันก็เป็นที่มาของการสัมมนาระดับชาติและนานาชาติของเราในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราดูว่าการศึกษานี่เป็นตัวเครื่องมือสำคัญที่มาพัฒนาคนและคนก็พัฒนาสิ่งต่างๆจนกระทั่งบรรลุอารยธรรมแล้วมาดูการอันนี้ผมจะพูดเรื่องการศึกษาอิสลามนะจริงๆผมสามารถจะพูดการศึกษาทั่วไปแต่บังเอิญว่ามันเป็น Islamic Education ก็เลยไม่อยากจะออกนอกกรอบเพราะงั้นการศึกษาอิสลามแน่นอนก็หนีไม่พ้นเรื่องของการจัดการศึกษาของท่านนบีซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นหลายคนนักการศึกษามุสลิมเข้าใจผิดว่าการศึกษาอิสลามเริ่มเมื่อนบีอายุ40เมื่ออัลลอฮ์ทรงประทาน5อายะห์แรกอิกรอบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักนั่นคือจุดเริ่มต้นของการศึกษาถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นก็ผิดทันทีเลยเพราะว่าทำไมเราไม่ดูตอนอายุ0จนถึง40ปีเพราะฉะนั้นคนเราไม่ต้องศึกษาต้องรอให้อายุ40อันนี้แก่ก่อนละเพราะฉะนั้น40ปีก่อนที่อัลลอฮ์จะทรงประทานการศึกษาเริ่มแล้วเริ่มตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับเริ่มยังไงเราไม่มีเวลาที่จะให้อธิบายแต่ว่าจะบอกว่าการศึกษาเริ่มมาตั้งแต่เกิดขึ้นมาการศึกษาก็ขึ้นแล้วกุลลุมอลูดินยูละดูอัลลฟิตรห์ฟะอาบะวะฮูยูฮาวิดานีเอายูนัสเซรานีเอายูมัจจิซานีทุกชีวิตที่เกิดมาบริสุทธิ์พ่อแม่ที่จะทำให้เขาเป็นอะไรนะเป็นมายูซีเป็นอะไรอันนั้นคือการศึกษาที่จะให้หลังจากเพราะงั้นพอเกิดขึ้นมาการศึกษาก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าคนเราจะเริ่มการศึกษาจริงๆอายุ40ก็ควรจะสายไปแล้วนะครับสายมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อนบีด้วยการศึกษาที่อัลลอฮ์ให้นบีนะครับเริ่มจาก5อายะห์แรกเนี่ยนบีศาสนทูตของอัลลอฮ์สามารถที่จะดึงคนยาฮิลียะห์หรือว่าคนที่สุดป่าเถื่อนในสมัยนั้นที่อยู่ในความมืดไปสู่ความสว่างได้นี่คือ power ของการศึกษาทีนี้คำถามต่อไปและการศึกษายังไงที่ทำอย่างนั้นได้เขาคงจะต้องรอโอกาสต่อไปแต่จะบอกว่า power ของการศึกษาสามารถที่จะดึงคนจากความมืดไปสู่ความสว่างจากที่ไม่มีดินแดนต้องระหกระเหินไปฮิจเราะห์จนกระทั่งมีมะดีนะห์สร้างเมืองขึ้นมาแล้วจากนั้นก็เปิดส่งจดหมายไปยังกษัตริย์ต่างๆนะครับบางคนก็เข้าอิสลามบางคนไม่เข้าโดนทูตโดนประหารชีวิตก็เป็นที่มาของสงครามมุตะและก็เป็นที่มาของสงครามตะบุกในเวลาต่อมาดินแดนมุสลิมก็ขยายทั้งหมดมันมาจากการศึกษานะครับจนกระทั่งอิสลามมาจนถึงฟาโรห์ทุกวันนี้ในสมัยอบูบักรสามารถส่งมุสลิมไปยังชามก็คือซีเรียในปัจจุบันในสมัยอุมัรอัลคอตตับไปอิรักไปชามไปอเล็กซานเดรียไปปาเลสไตน์แล้วก็ไปเปิดไบตุลมุกัดดิสในสมัยอุสมานอัลคอตตับอุสมานอิบนุอัฟฟันก็ไปจนถึงแอฟริกานั่นคือ power ของการศึกษาที่บอกว่าการศึกษามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกเพราะฉะนั้นอิสลามเปลี่ยนแปลงด้วยการศึกษาและผมก็เชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะอิสลามทุกศาสนาก็เปลี่ยนแปลงด้วยการศึกษาเพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญการศึกษาจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือและการศึกษาอย่างไรอันนั้นแหละคือประเด็น educational development ที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ทีนี้เราดูว่าผมจะพูดแบบสรุปเดี๋ยวจะได้ไปภาษาอังกฤษเดี๋ยวผู้เข้าร่วมต่างชาติเขาจะบ่นว่าทำไมพูดภาษาท้องถิ่นเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจนะครับผมจะสรุปง่ายๆว่าวันนี้นี่โอกาสเอาไปโอกาสกับ opportunity เลยจะได้เร็วนะครับโอกาสก่อนเอาโอกาสก่อนกันแล้วกันโอกาสของเราในปัจจุบันนะครับในเมื่อทุกคนนี่คือ opportunity ที่สำคัญของเราทุกคนเห็นว่าการศึกษาคือเครื่องมือที่ทรงพลังเหมือนกันทุกคนยังให้ความศรัทธาว่าการศึกษาสามารถเปลี่ยนแปลงมันเป็นโอกาสที่การศึกษาของเราจะเป็นที่ยอมรับเมื่อ2 อย่างนี้การศึกษาเราก็เป็นที่ยอมรับว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนู่นได้เปลี่ยนแปลงนี้ได้เพราะฉะนั้นทุกเราจะเห็นว่าทุกรัฐบาลเขาจะทุ่มเรื่องการศึกษาเป็นงบประมาณส่วนใหญ่เพื่อที่จะแก้ปัญหาประเทศผ่านการศึกษานะครับแต่ว่าที่มันแปลกก็คือประเทศที่เขาเจริญเนี่ยเจริญมากๆเนี่ยส่วนใหญ่มหาลัยที่เป็นเอกชนจะไปได้ไกลแต่ของรัฐไปไม่ค่อยได้ไกลแต่ในประเทศไทยเราหรือในประเทศในอาเซียนเราเนี่ยมหาลัยของรัฐไปได้ไกลแต่เอกชนไปได้ไม่ไกลอะไรมันทำให้เกิดอย่างนั้นก็ต้องคงต้องคุยครั้งต่อไปนะครับทีนี้จะบอกว่าโอกาสของเรา1ความศรัทธาที่มีต่อการศึกษา2ถ้าพูดในประเทศไทยเราเนี่ยเรามีลูกค้าจำนวนมากถ้าพูดถึงราชภัฏยะลาครุศาสตร์นะครับและเราพูดถึงคนที่เรียนในระบบในประเทศไทยประสบการณ์ของเราก็คือเรามีคนไม่น้อยกว่า 200,000 คนในระบบเพราะฉะนั้นเรามี huge number of customer ที่จะมาแต่ว่าการศึกษาอย่างไรล่ะที่ทำให้เด็กไม่มาแค่ค่าเทอม10,000-20,000 คนก็ไม่กล้ามาแล้วทำไมการศึกษาของเราถูกขนาดนั้นในขณะที่มาเลเซียมัลติมีเดียจ่าย 200,000 ต่อเทอมคนแย่งกันเข้าของเราแถมแล้วแถมอีกทำไมคนไม่เข้าเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าการศึกษาของเรามันน่าจะมีอะไรที่ไม่สามารถที่จะดึงดูดลูกค้าให้มาขณะที่เรามี customer ซึ่งเป็น opportunity ของเราอยู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมมองนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้โอกาสของเราก็คือถ้าเมื่อก่อนเราจะบริหารใช้วิธีการแบบ manual นะครับบริหารแบบ manual แต่ในปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเราสามารถที่จะมาพัฒนาการศึกษาของเราให้ทันกับโลกอันนั้นคือโอกาสนะครับทีนี้สิ่งที่ท้าทายพวกเราสำคัญในอิสลามศึกษาสิ่งที่ท้าทายก็คือ clash of philosophical education มันเกิดความ clash ขึ้นมาระหว่างเป้าหมายการศึกษามันเป็นสิ่งที่ท้าทายที่นักการศึกษามุสลิมจะต้องแก้ปัญหาการศึกษาในอิสลามบอกว่าเราศึกษา
เพื่อได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ไม่ใช่เพื่องานแต่สังคมบ้านเราคนบ้านเราส่งมาราชภัฏสิ่งที่ก็มองคืองานในอนาคตเพราะฉะนั้นมันเกิดความขัดแย้งระหว่างเป้าหมายการศึกษาหนึ่งทำเพื่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ไม่สนใครเรียนเพื่อที่โลกนี้ใครเรียนเพื่อเงินนี่คนนั้นไม่อยากจะบอกว่าอะไรหัดดิ้นหนักเอาละคนนั้นจบเลยเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคือไม่ใช่เงินไม่ใช่งานไม่ใช่อะไรแต่คนที่มาเรียนครอบครัวสังคมเป้าหมายคือเพราะงั้นนี่คือ clash ที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราซึ่งเราจะ balance มันได้ยังไงนบีเป็นนักธุรกิจอุสมานอิบนุอัฟเป็นนักธุรกิจอับดุลรอห์มานบินอัฟเป็นนักธุรกิจและก็นักธุรกิจตัวยงด้วยเพราะฉะนั้นอิสลามสร้างคนให้เป็นนักธุรกิจทำธุรกิจไม่ได้ผิดแต่ทำไมเวลาเราสร้างคนเราจึงไม่มองเหล่านี้แต่เรามองว่าจบแล้วเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์อัลลอฮ์งานไม่สำคัญเงินไม่สำคัญสมมติพอเราจัดอย่างนี้คนก็ไม่มาเพราะคนต้องการงานแต่เราต้องการคนกลายเป็นว่าสิ่งที่ท้าทายเราก็คือ clash of philosophical education ซึ่งเราจะต้อง balance ทำยังไงถ้าเรา balance นี้ได้เราก็โอเคเลยการจัดหลักสูตรของเราก็สามารถที่จะไปได้ไกลเพราะอะไรเพราะเรา balance มันไม่เกิดความ clash ขึ้นมาความ clash เหล่านี้เราจะต้องแก้นะครับอันนี้ clash of ทีนี้ดูต่อนะครับว่าอันดับที่สองนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเขาเรียกว่า educational destructive ก็เรียกว่ามันมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมาในสังคมปัจจุบันนะครับแล้วนวัตกรรมนี้เนี่ยมันจะไปแทนพลังจะไปแทนแรงงานคนเพราะงั้นในองค์กรในอุตสาหกรรมรถยนต์ในอุตสาหกรรมอะไรเนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีนี้เข้ามาทำให้ต้องใช้คนจำนวนน้อยลงเพราะฉะนั้นอัตรางานอัตราตำแหน่งงานจึงลดลงเพราะฉะนั้นคนที่จบการศึกษาจะหางานได้น้อยลงเพราะทั้งนั้นถ้าเราจัดการศึกษาในปัจจุบันเรานี่โดยที่เราเห็นว่าต้องป้อนตลาดเราจบเลยเพราะว่าตำแหน่งเหล่านี้มันกำลังลดลงโชคดีนะที่ AI ยังก้าวไม่ถึงอาจารย์มหาวิทยาลัยถ้า AI สามารถพัฒนาจนถึงเป็นอาจารย์ได้พวกเราตกงานทันทีเลยนะครับปัญญาประดิษฐ์นะครับเมื่อก่อนเราคิดว่าคอมพิวเตอร์คิดไม่เป็นเราคิดว่าคอมพิวเตอร์แค่บอกถามว่าปวดหัวกินยาอะไรยานั้นแต่สมัยนี้มันบอกได้ถ้าหน้าตางี้สูงแค่นี้เจ็บงี้ใช้ยานี้เลยวิเคราะห์ให้ AI มันไปถึงขนาดนั้นการสอนที่เราสอนแบบแมนนวลสักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นนาโนเลอร์นิ่งซึ่งเราไม่ต้องใช้คนเตรียมพร้อมตกงานแต่ไม่เป็นไรเพราะเราอายุเยอะเราน่าจะเกษียณก่อนสิ่งนี้จะมาถึงนะครับเพราะงั้นนั่นคือสิ่งที่มันท้าทายเราอยู่ข้างหน้าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่หยุดแค่วันนี้นะเมตาเวิร์สเราไปปั๊บมันเปลี่ยนไปไม่รู้จะเป็นอะไรเป็นอนาคตเพราะสิ่งเหล่านี้กำลังคืบคลานเข้ามาในสังคมเรานี่คือสิ่งที่ท้าทายเราจะทำยังไงนะครับเรามีคนที่อยู่ในมหาลัย 300,000 กว่าคนแต่เรามีงานข้าราชการไม่เกิน 5,000 คนเพราะงั้นตกงาน 300,000 คนถ้าจะเป็นข้าราชการเพราะฉะนั้นการสร้างคนเพื่อเป็นข้าราชการคิดได้แต่ต้องพินิจพิจารณารอบคอบมิฉะนั้นเราจะล้มเหลวพอเราล้มเหลวเด็กไปไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เด็กล้มเหลวมหาลัยนี่แหละที่จะล้มเหลวคนจะไม่เข้ามาเพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกวันนี้คนน้อยลงลดแล้วลดอีกยังไม่มาเพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้มันกำลังท้าทายเราสิ่งที่ท้าทายอันดับที่3ที่น่าสนใจมากก็คือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่จะพยากรณ์อนาคตถูกต้องเป๊ะไหมพลาดเมื่อไหร่จบมหาลัยเราเพราะสิ่งที่เราสอนเด็กในวันนี้ไม่ใช่ใช้วันนี้จะใช้อีก4 ปีข้างหน้าเพราะงั้นเราสอนวันนี้พอ4 ปีข้างหน้ามันล้าหลังเด็กเรานี่ล้าหลังหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นหน้าที่ของผู้บริหารที่จะต้องคิดอะไรที่จะต้องเกิดขึ้นต้องพยากรณ์ให้ถูกโดยเป็น empirical นะผมเขียนภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมพูด empirical prediction เป็นการพยากรณ์ที่วางอยู่บนหลักวิทยาศาสตร์ผ่านการวิจัยผ่านประสบการณ์ไม่ใช่ฟังคนแล้วทำฟังคนก็ทำเพราะว่าเรานี่ชอบที่จะเปลี่ยนตามการเปลี่ยนแปลงจุดอ่อนของเราก็คือเราตามการเปลี่ยนแปลงอีกความจริงที่หลายอย่างก็คือเราตามการเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่เป็นศูนย์รวมของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราทำไม่ทันเสร็จก็เปลี่ยนแล้วก็ถอยมาใหม่เหมือนกับว่าวันๆเราไล่เที่ยวไล่ตามเงาของเราเองนะครับวันนี้เราไล่ไปทางนี้พอดวงอาทิตย์มาทางนู้นเราก็กลับเราก็ไล่กลับงั้นเราไปมากลายว่าเราย่ำอยู่กับที่เพราะเราตามการเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะเริ่มการเปลี่ยนแปลงหรือเราเป็นคนที่จะเปลี่ยนแปลงได้นั่นคือนะครับทีนี้แล้วเราจะทำยังไงนะครับ
มาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะอย่างนั้นเดี๋ยวพูดไทยแล้วก็มาก็กลายเป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเค distinguished international participant so as you permit me to use Thai for a few minutes so I have already covered all that I'm going to present to Thai participant and local participant so now it is time to go to the international conference and so that all the international participants can follow my presentation. When we go through the themes of the fifth conference on Islamic education and educational development in the new era, opportunity and challenge, and we can find two keywords, Islamic education and educational development. So when we are dealing with Islamic education, it seems that we are talking about education as an instrument to develop human being as a center of other development. But when we deal educational development, which means that we are dealing with the education itself, how to develop, how to build our education to suit the new era. So these two words have a very concrete relation. Islamic education and educational development. And then I'm going to opportunity and challenges. So I touched in the beginning of my speech that opportunity here will cover resolution, how to design and how to develop our education. Okay. When we are dealing with this Islamic education and educational development, I would like to say that education is a very powerful instrument to develop human being. And all nations reach their civilization through education. But what kinds of education which bring us to civilization? This is very important that we are going to discuss today. Before we go to that one, I'd like to touch a little bit about the significance of education. Education, when education starts, some misunderstand that Islamic education starts during the period of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, but in fact, the education starts when the first human being was created. When Adam alayhi salam was created, and education come, and Allah Himself, who is the master, who teach Adam. When Allah say in Surah Baqarah verse 31, when Allah say, وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, Allah subhanahu wa ta'ala teach Adam alayhi salam names of all things. But some say that not only names, but including nature of all things. So that's why when Allah subhanahu wa ta'ala asked Malaika to come, and Allah asked Malaika, what is that, and Malaika say no, he does not know. Because he will know only what that Allah subhanahu wa ta'ala teach them. As he say in Surah Baqarah verse 32, قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. This is Malaika answer to Allah subhanahu wa ta'ala that he does not know that because Allah did not tell them what it is. So that means the knowledge that Allah gave to Adam and the knowledge that Allah gave to Malaika, different knowledge. Like the knowledge that Allah gave to Musa alayhi salam and the knowledge that Allah gave to Khidir, that two knowledge are different each other. So this is very important. That means when education is very significant and very important. So that's why when Allah created human being and education come to him. So this is, we cannot deny. So that's why all nations say that education is very powerful instrument to build the nation. So, and then when we come back to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, education start when he was in the Hira cave, but in fact education start before that. Because Islamic education does not start when Rasulullah was 40, but Islamic education start when he was born. So that means 40 years before he received first 5 years of revelation, education has already taken place.
And from this education, he can bring human being from the darkness to the brightness. He can bring those who come from Jahiliyyah to the new religion, which is we call brightness, the true religion. And then Islam, not only he can bring the people from the darkness to the brightness, but he can build Medina to Salam. Before that, he migrated from Mecca. He has no, for example, it seems that he knows a good future. But because of education he has and get a revelation from Allah subhanahu wa ta'ala, he can build Medina to Salam. And from Medina to Salam, so he can spread Islam to all over the world. Send a letter to the king of other countries. And from this education that he received, and he used education for his activity, and Islam come to us today. But in the period of Abu Bakr, Islam can go to Sham, Syria. In the period of Umar al-Khattab, Islam can go to Iraq, Syria, Alexandria, and Palestine. And during the period of Uthman ibn Affan, Islam can go to Africa. So all this because of education. And education will make us fulfill the basic requirement for civilization. But what kinds of education that can bring us to civilization? Because all nations have education, but not all nations can reach the civilization. And so what kinds of education is very important. We have to be clear today. But what I'm going to present to you, that's come from my own understanding, my own experience. Maybe participant will disagree with my idea, and you can present your own idea. It depends on you, but at least I touch your brain so that you can think, extend your thinking into, you find a certain form of education that can be the powerful instrument to build the ummah. Okay, and then we go to opportunity. Try to go faster because the time is very limited. When we are talking about challenges that our education is facing so far, first, spreading of secular value, which I mean the educational philosophical clashes. Because, you know, when we are offering Islamic education to our students, so we hope from these people that they will get the pleasure from Allah when they graduate from our institution. But on the same time, the society and students themselves, the participants and stakeholder, parents, they want them to get a job after graduation. But Islam teach them to get the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. But sometimes these two wants, these two needs, these two hope, these two destinations, these two philosophies, they contradict each other. So this is a very big challenge in Islamic education that we have to find a best solution. We have to make it balance. How to find wasatiyah between these two things. Islam does not forbid us to get a job after graduation. Because Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman bin Auf, Uthman ibn Affan, all these are merchants, businessmen. So if we produce the student become businessmen, it doesn't matter because our Rasulullah and all the Sahaba are businessmen. So why our education so far we focus on pleasure of Allah? It is true, but on the same time, when they graduate and finish their study from our institution, they cannot find job and they become jobless. So when they become jobless, on the same time, we try to offer them to be a person who get a pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. According to Abraham Maslow, a hierarchy of need, so the basic need is not fulfilled. So this is a very big problem that we have to solve this problem. They integrate both knowledges, both knowledge, Islamic and secular. So USIM tried to solve the problem by the educational integration. Islamic education, International Islamic University tried to solve the problem by offering the integrated knowledge,
Islamizations of knowledge and so on. Because they know that the spreading of secular value in our educational institution is very big challenge that we have to overcome. And the second thing, educational disrupting and changes. So far, there are a lot of innovation come to educational field. So we take from many innovation to our educational institution. And when we take a new innovation, but sometimes the need of manpower will be lesser than before. So we have to reduce the manpower. We have to reduce the many positions in our educational institution. And at the same time, when innovation come to other industry, so they try to to make them smaller so that they can go faster. So that means manpower will be less needed in the future. And then when the position in our society or in our country lesser than before, and we produce the same number, you know what happened? Our graduate will be jobless. Not only our graduate, even lecturer in the future will be jobless. If you are here longer and then when the IA come and some other innovation come and replace the human power, so that time you will feel something. But even now it's okay because that is the process of that will come to our educational institution. And then the third one, which is a big challenge for us, is the prediction. Because what we are preparing for our students so far, today, does not mean we are going to use tomorrow. That means we prepare today, we want them to use after graduation. At least we prepare them for 4 years. But sometimes not for 4 years, but for 40 years after that. For 40 years after that. So that means that educational leader and a big person in educational institution, they have to have a good vision so then they can predict what will be happen in the future. If they predict correctly and properly, and of course, this educational institution will be reputed. Your reputation, your famous name will come, and others will come to study in your university. Why our Thai people have to go to Harvard? Why our people have to go to Mississippi? Why our people have to go to Stanford? And they spend a lot of money because they believe that education provided there are very standard and can fulfill their need, and they can plan them for the future. But any educational institution which cannot guarantee that student will get a job or cannot guarantee the future of student, your reputation will be less and less. And lately, they will not come and study. Hopefully, this thing will not happen soon. Even though the number of students so far is gradually decreased, not only in this university and many universities, particularly in the field of Islamic study, but not happen in the Muslim majority like Malaysia, Indonesia, but happening in Thailand so far. Science, Islamic studies, less students want to study because their future are not guaranteed. So that's why educational leaders need empirical prediction. Our prediction will based on our research. Our prediction will based on our knowledge and experiences so that our prediction will be true. But when we are dealing with prediction, of course, it's not a must. It is not a must. Prediction will be prediction. But based on your knowledge, based on your research, based on a very empirical experiment, so inshallah, your prediction will be very close to the change in the future. We should not be the one who follow changes. But you yourself must be change. You must be the center, or the one who start change. But if you follow changes, today they propose to this thing theory, and when you follow, when you are reaching the destination, and they change to other theory. You go to other theory, and next day they change to other theory. So you have to follow your shadow every day, go and fro.
and then meaningless in the field of education. So that's why we have to, this is my vision about challenge, a lot of challenge, but I try to select among the very main challenges that I find. Clash of philosophy, educational disruptive, and a very wrong prediction in the future. And there are many others, but no time to go to all. And then we go to the opportunity. As I mentioned that, even though our education faces a lot of challenges, but we still believe in the significant, we still trust in the powerful instrument, because education is powerful instrument. And second one, a huge number of customers. We still have customers to come and study. Our students go abroad, why not to study here? Your student in Malaysia go to other country, why not come to Malaysia? Of course, some need to go abroad so that they can get experiences, but some they need to stay in the country. So I understand that customers are ready, but only our education must be fulfill their need, and then they will come. So education must guarantee the future of our student. If our education does not guarantee the future of our student, wait, your institution will be less repute, less famous in the future. And the last one, educational innovation. So this is our opportunity. So far there are many apps, there are many AI, there are many innovation, there are many technology that you can use in our education so that you can upgrade and the standard of your education. Okay, I try to go faster so that we can finish on time. Sister, so when I have to stop, Mr. Chairman, so how long I still have a time to go through? Half? 30 minutes? This is 30 minutes. Okay, 30 minutes. So don't turn off your handphone, and you keep on that. If you feel very tired, so you go to face and you feel active after that. Of course, you know, when you turn on your handphone, in your handphone there is a wave, and that wave can touch your wave, and then you will not feel sleepily. So if you don't turn off, if you don't turn on your handphone, and you will feel sleepily. So turn on, don't turn it off. Okay, we continue. Let's see what our education in the future. So first, we have to fulfill the real needs of the customer, stakeholders, parents, and so on. It's very difficult. If we design our education to fulfill only student needs, that will be easy. But if we want to fulfill our student needs, stakeholders, parents, and society, particularly the needs of the future, this is very important and very difficult. So educationally, the need to study, need to do a need assessment to see and to find the real needs in the future. If your education can fulfill needs, so this is one requirement, that education will be acknowledged by the community, by the society. And tremendous number of students will come to university. I still believe why they have to spend a lot of money to go to UK, why they spend a lot of money to go to the States, why they have to spend a lot of money to go to Malaysia. Because they are very confident that education provided in USIM is better than education provided here. So that's why they go and study there. If education offered there is not better than us, no need to go. No need to spend a lot of money. So we have to spend a lot of money. We dare to spend a lot of money because we guarantee the standard there. Why we have to spend 200,000 baht per semester to study in multimedia in Malaysia? Why we have to spend 1 million baht to study in the UK for 1 semester or 1 year? Because the standard of education is guaranteed. What kinds of education? This we will discuss at the last of our discussion. The second thing, we have to design our education to be suitable of the needs in the future, or even today and tomorrow. And we have to
school leader have to read a lot of books, particularly about future study. Educational leader need to read a lot of book, a lot of article, particularly about the future study or future prediction. Why? As I mentioned earlier, that if you provide education and your education is not consistent with the change in the future, so your education will be out of date. What happens if your education is out of date before their graduation? Who will study? When you go to 7-Eleven and you find the one bottle of drink, and when you see that is already expired, you want to drink? You will throw. You will not drink that. So in the same time, when you provide knowledge so far and you don't study about the change in the future, you cannot predict. And what you teach today, what you are teaching today, will be expired before their graduation. And who will come? Not only 9,000, even 9 baht, I will not pay for that. Because you provide the expired education to our students. And what kinds of expired education? So that is the answer you have to understand, because you all are researchers and you all are educationists, particularly professor from USIM and from other university. Please be careful. If you give expired education, that means you want to kill our nation. Like you give the expired pill to the sick person, so that means you are going to kill them. So don't kill them indirectly. So that's why you have to study about future change and provide your education according to the change in the future. And as I mentioned, don't follow changes, but you yourself, you have to plan for the changes. Don't follow the changes, because change can even you close your eye and you open your eye, change have already taken place. Change can happen every second. Change can happen every second. If you follow all changes faced by you all, so you have to change every second. But if you plan for the change, even many change come to you, don't follow only the change that you plan for that is good for you. So that's why some say don't be the one who always follow changes. But you yourself must be the center of the changes in the future. And the third one, okay, future I have already touched. And the last one, you have to be center of change. Don't follow change, as I mentioned. And then all this need the empirical prediction. So we have to predict what will happen in the future. If your prediction is right, if your prediction is very close to the reality, so you will be a lot of advantages. But if your prediction is wrong, of course, what you are doing today will be expired very soon. Sometimes when we become lecturer, we want to teach what we want. We never ask students what they want. When we open the branch of study, faculty open the department, and then we have our curriculum, and we design our curriculum. And what we will teach the student, it depends on the lecturer, what subject they study, and we plan for them to teach that subject. Just hearing it is out of date. It is expired methods. It is expired curriculum. Let us see what kinds of curriculum that we have to design for the future, according to the theme of this conference. Okay, let's go. When we talk about Islamic education as an end power to develop the nation, and then we are talking about opportunity and challenges, now we are going to see what kinds of education that we expect, opportunity and resolution, and then what kinds of education come after that. That my understanding does not mean
the fact. Sometimes my prediction is wrong sometimes. So don't follow my prediction. But I want to touch you so that you are a researcher, you can extend your knowledge so that you can find the real platform of education for the future, not only in Rajapat University, but in other universities. But sometimes when we are talking about education in the international conference, sometimes it's very difficult because experiences from one country to other country are different from each other. Many factors that make us different. Maybe what I'm talking may be applicable to Thai education, but not to Malaysia, but not to Indonesia. What I'm talking is applicable to Muslim minority country, but not majority country. But I do hope as a researcher, you know your own resolution. You can learn from us, because sometimes we learn from mistake, but sometimes we learn from success. But normally we are going to learn from success. But in fact, we learn from mistake. Like Edison. He failed in nearly 1,000 times of experiment. But when somebody say, you failed in your experiment, he said, no. I was successful in my experiment because I knew that the former experiment was not correct. So sometimes we can learn from other mistakes. So this is what I expect. I can tell you, and sometimes it is a mistake, but I hope international participants can learn from my mistake. My prediction may be different from yours, but does not mean we have to follow me. You have your own stand, you have to study your own factors, you have to study from your own experience, you have to go to your own position, your own situation, and then you can change your education to suit your position and your situation. But I can present what I want because I'm on the stage, I can do whatever I want, but I have to be responsible for what I'm saying. What I say, I have to be responsible for that, but I can say whatever I can. But you have to select. You have to extend your thinking until you can find a certain form which is far better than I'm going to present. So let's see what I perceive our educational development should be in the future. First, our management and administration must be very professional starting from today. We should not depend on manual management, passive management, arguing, asking position. It is update that practice. Because so far, many universities, they are very professional. They make use of new innovation in their management. They try to make their organization smaller but very active. They don't want to be like a dinosaur which is big but very slow. Dinosaur cannot last long, but a small animal can last long because of their activeness. So now we need our management and our FT will be very active. I just say professional management, this is a very general term. So what kinds of professional management, it depends on your own management. So of course a good man, good management, good money, good innovation and so on. You have to be careful. Don't follow the former management. You know that manual management, what kinds of manual management? You can experience it by your own. Sometimes you feel very sad. Sometimes you do suffer from the bad management. Sometimes we don't know who are the leader of that organization because sometimes the worker is bigger than master. So if your management will be like this, not only you cannot go forward. Sometimes nowadays, if you go slow, you will be left behind. And what happens if you stop?
because other they go faster. Go to Malaysia. I have to salute to Malaysia because I finished my study there. If I go to Tola, he may say Aligarh University. When we see the ranking of university, first, NUS, National University of Singapore. Second, Nanyang University. The third, University of Malaya, where I graduated. And then, UKM, I don't know, USM, UKM, and then go to Sikh Chulalongkorn University. But I cannot say Ratchapat University in top 10 university, even 20 university. Why? You have to do that. Why some of our educational cannot be top 10 university? Because we follow changes. But why UM can go faster? They become the center of changes. They ask the expert from other university and pay millions baht to do something to upgrade the ranking order of that university. 1,000 million spent by USM, somebody told me, to upgrade the status of ranking so that they can be among top 10 university in Asia. If you follow changes, you will be left behind. So that means we need professional. But sometimes we don't know, go and study. Islam says, فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Islamic education teaches us. If you don't know, you go. You want to be like UM, you go and study from UM what they are doing. You want to be like a Mississippi University, you go to Mississippi University. You want to go to UK, you go to UK University. And then you study from them, and then you come and change and develop and reform your management to be very professional management. One time, Harvard University became the first best university in the world. But sometimes Stanford become the best. They compete each other. Sometimes Mississippi. If you want to be the best, you study from the best. If you want to be better, you study from other mistake. But sometimes we study from our own mistake. And we try to analyze our own mistake and try to solve all our mistakes. And we find gaps in our administration, we fulfill that gap. So that gap will be removed. And then you become very professional management. So this is very important. So that we have to go and look for backward. How about the manpower management? How about money? How about management? How about material? And all these things. But how about the new innovation? Innovation can be a hard power and can be soft power. Hard power and soft power. Sometimes soft power is more powerful than hard power. Or this hard power. Soft power, sometimes our brain in something. So we have to, educational institution have to rethink, have to reform, so that our management, which is very important to be very professional management. All the good ranking university come from good management. Not come from good a person, but come from good management. Because good management can make a good person good or better than other. On the same time, man can make a good management. Management can make man good. So this is vice versa. So we have to plan for that. So we have to go backward so that our management is very professional or not. The second one, this is very, very important. I don't know how to use this word. So I use miracle curriculum. I don't know how to use flexible, smart, but I will use the miracle curriculum. What I mean by miracle curriculum, so I mean the curriculum will be very flexible. So far, we should not depend on a certain passive curriculum. Our curriculum, education provided in our curriculum will be very flexible. Some, when you go to Oxford University or Stanford University, you study business administration. Sometimes you spend only 1 year. 1 year, not 1 year. 1 year. You spend 1 year and you come back 3 years to do project. When your project is successful, they give you degree. Because guarantee that you can do your business.
But in one university, you spend 10 years in university, but you go up outside, you cannot do business. You want they are skillful in doing business, or you want them to know, have a knowledge. Because nowadays, it is the era of the knowledge flooding. You go to Google, you go everywhere, you can find knowledge. But does not you have a knowledge, you can work. Like us. Many knowledge we have, but does not mean all knowledge we have will be good for us. Sometimes we have, but we don't. We don't know how to do that. So, in the future, nano learning, virtual reality learning, online schooling, what we call the experimental learning, all must be considered in our curriculum. Now, every institution has a, we call credit bank. So in the future, we may have a global credit bank so that we can put our credit in the global bank and we can go everywhere in the world. You study 10 subjects in the Ratchapat University and you put your credit in the World Bank, we call credit bank, and then you use this to study in Harvard and other universities. And some universities so far, they don't have a certain division of subject. You can study any subject, and then which field you want to finish your study and degree you want to get it, you collect all this degree from bank and then you give to university and they see, oh, you fulfill all that, give you a degree. So this is the way that the world is going. But so far, I don't know here, if you don't fulfill the general education for 30 credit hours, you will not graduate. You will not graduate. If you cannot fulfill the human subject, you cannot fulfill the social subject, you will not fulfill the curriculum, and the committee will not confer you degree. It is our update. You can study anywhere, and you can transfer your credit everywhere. You can put your deposit, your credit in the credit bank, so that you can take it anytime. One thing which is very important when we are discussing about postgraduate study, I used to propose in the meeting, but they say it is very nonsense during that time. But now they are trying to use that. I told in the meeting that we offer PhD program to those who finish only bachelor degree. But they have a very strong experience in a certain field. No need to fulfill the master degree. For example, the business administration, we offer to Bill Gates, for example. For Bill Gates, for example, he get only master, but in fact he didn't. He get a bachelor degree, and we offer them to come and study PhD to Bill Gates, for example, or Jack Ma, for example, or Buffett, for example. No need to do master. They will come. Why? No need to do master and do PhD. But some say, Dr. Ibrahim, it is nonsense. Because Thailand, we have to follow the regulation. We have to follow law. You have to finish bachelor and you have to finish master, and then you can go to PhD. I say it is law. It is not the book. It is not the Al-Quran. It is law. You did, you can change. You can revise. You know, one occasion, when one university offer PhD to one person and ask them to give a talk to all graduates. So when he came on the stage and he said, I am very, very pleased that I'm chosen to be the one who get the honorable, to get the PhD. Now you all are my batch. Those who have a debt with university, I will pay all. See what happened? ขึ้นมาบนเวทีเพราะว่าเขาให้ดุษฎีบัณฑิตขึ้นมาบนเวทีก็กล่าวสุนทรพจน์แล้วก็บอกว่าทุกคนเป็นรุ่นเดียวกันกับผมใครติดหนี้ผมจ่ายให้หมด It's one person. But if we have many person who did not do master but go to PhD and they graduated from our university, what happened? Not only the debt from your student they pay, they will give you new building, give you new innovation. But if you follow the law, must be bachelor
Sometimes meaning that you have to think like new innovation of thinking, not just only the passive thinking. This is very important. So if we can, like you go to the UK, sometimes you finish your bachelor, you go to UK, you don't need to do master. You do MPhil. No need to do your master. You finish your study, you get PhD. If you don't finish your study, they give you master, MPhil. But if you finish, you get master. No need to study master. But why we have to follow bachelor, master? This is general thing that we offer to general person, but not a certain very specific person. We have to think about this. This is what I mean, miracle curriculum, that curriculum can offer to everybody, starting from the childhood into the elder. You can. But if your curriculum will be the life former curriculum, that will be 120 credit hour and 30 credit hour for general education, and this is for this, and you have to fulfill, okay. Will be very, very soon to be out of date, very soon. And this is one maybe that student, they don't want to come and study with us. So how to think that our curriculum will be very miracle, can be flexible, can be any type of curriculum that suit everybody. So this is what I mean, miracle curriculum. That I mean the future must be like this one. If you want to be the center of changes, and you have to do this. But if you follow change, and then be as you be now. Be as you are now. Okay, the third one, we have to create, okay, time is very only 5 minutes, and then we have to expand our network. Like PSU, try to sign MOU with USIM and with other university. But don't just sign MOU, but we have to do MOA, Memorandum of Agreement. Memorandum of Agreement. We have to we have to have a MOA with many universities so that we can make use of that to benefit our educational institution, to make use of educational development. And then the fourth one, we have to do marketing, public relation. Sometimes we have to use TikTok, sometimes we have to use the face. Don't use the banner. You use the banner at your university, only one who come to your university will see the banner, oh, this is what happened. But if put the TikTok, go to Africa. So this new public relation need to be considered by educational institution. If you are not professional in that, you can find. You want 1,000 students from M6, Mathayom Siksa. You want 20 students. You just buy from Facebook that you want 20,000 students. You just post your thing and go to 30. So this is new PR. Banner sometimes meaningless. You have a good big monitor, but only one who see that can know, but not other. And the last one, you have to localize your educational institution or your education as well as international, like your conference, national and international conference. Local can accept your existence, and your existence will be internationalized, so that your education will be known and accepted by others. Today we have to go to the state. If we can plan our educational institution better than before, probably the person from the state will come and study here. That's what we hope. Here mean not only mean why are you, mean UM, mean those who participate in our conference. Since time is over, so thank you very much indeed for the organizer who have given me this opportunity, and thank you, not brother, sister chairman, who are very strict in controlling time. Thank you again. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะคะขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.อิบรอฮีมนรงค์รักษาเขตค่ะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเด็นอิสลามศึกษาและการศึกษาเพื่อการพัฒนานะคะซึ่งเป็น2ศาสตร์สำคัญในการพัฒนาสังคมค่ะทั้งนี้ค่ะอิสลามและสังคมจะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการศึกษาค่ะ
ขอบคุณท่านนะคะที่มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจที่ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านที่ได้รับฟังอยู่ณที่นี้นะคะ จะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจที่จะสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับการร่วมแลกเปลี่ยนในช่วงเช้านี้ค่ะ Thank you very much indeed to our honorable speaker, Professor Dr. Ibrahim Narong Raksakate. He said that Islamic education and educational development, these two fields are the key fields to develop our society. And of course, Islamic society will be changed by education. Thank you for those insightful inspirations, words. We are grateful for your presence and for sharing your meaningful speech with us this morning.ค่ะลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.ลินลาอดุลยศาสตร์นะคะรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและคุณภาพบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาขึ้นบนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากรค่ะขอเรียนเชิญค่ะ May I now take this opportunity to invite Associate Professor Dr. Lila Adulyasad, the Vice President of Yala Rajapat University, to present a token of appreciation to our honorable speaker. Please welcome.ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะลำดับถัดไปนะคะก่อนที่จะเข้าไปสู่ช่วงถัดไปในช่วงบ่ายนี้นะคะดิฉันขออนุญาตแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการนำเสนองานวิจัยในช่วงบ่ายนี้นะคะงานประชุมของเราค่ะจะประกอบด้วยงานวิจัยนะคะทั้งหมด4ด้านค่ะได้แก่ด้านการศึกษาอิสลามศึกษาสังคมศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมค่ะBefore we bring you to the next session, I'd like to provide additional information about the researcher presentation in the afternoon session. The conference will cover 4 main research fields, which are education, Islamic studies, social sciences, and language and culture.ค่ะซึ่งเป็นการนำเสนอผลงานวิจัยภาคบรรยายนะคะโดยจะแบ่งเป็น4ห้องการประชุมค่ะตามกำหนดการที่ได้แจ้งทุกท่านไปแล้วล่วงหน้านะคะสำหรับห้องแรกนะคะเป็นห้องประชุมเซียนตานฮาวานะคะชั้น3คณะครุศาสตร์ที่ตึกนี้นะคะซึ่งห้องนี้ค่ะจะเป็นการนำเสนอบทความภาษาไทยนะคะในการนำเสนอระดับชาติที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอิสลามศึกษาสังคมศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมประกอบด้วยงานวิจัยทั้งหมด10บทความที่จะนำเสนอในห้องประชุมนี้ค่ะ So the oral presentation will be divided into 4 different rooms as mentioned in the oral presentation schedule. The first presentation room will be held at Sientan Hawa meeting room on the 3rd floor of this building. This room will be dedicated to national presentations on education, Islamic studies, social sciences, and language and culture for Thai articles. Moreover, 10 research articles will be presented in this room.ค่ะสำหรับห้องที่2นะคะจะอยู่ที่ห้องประชุมบราแงค่ะที่ชั้น3นะคะคณะครุศาสตร์ที่ตึกนี้เช่นเดียวกันนะคะห้องนี้จะเป็นการนำเสนอบทความภาษาไทยในระดับชาติที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอิสลามศึกษาสังคมศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมประกอบด้วยงานวิจัยทั้งหมด10บทความที่จะนำเสนอในห้องประชุมนี้ค่ะThe second presentations room will be held at Brange meeting room on the 3rd floor of this building. This room will also be dedicated to national presentations on education, Islamic studies, social sciences, and language and culture for Thai articles. Moreover, 10 research articles will be presented in this room.ค่ะสำหรับห้องการนำเสนอที่3นะคะจะเป็นห้องประชุมจำปูรีนะคะที่ชั้น3ที่ตึกนี้เช่นเดียวกันนะคะห้องนี้ค่ะจะเป็นการนำเสนอบทความภาษาอังกฤษในระดับนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอิสลามศึกษาสังคมศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมประกอบด้วยงานวิจัยทั้งหมด7บทความที่จะนำเสนอในห้องประชุมนี้ค่ะThe third presentations room will be held at Jampuri meeting room on the 3rd floor of this building.This room will be dedicated to international presentations on education, Islamic studies, social sciences, and language and culture for English articles. Furthermore, 7 research articles will be presented in this room.
ค่ะและสำหรับห้องสุดท้ายนะคะจะอยู่ที่ห้องประชุมหูเตี่ยค่ะที่ชั้น3ตึกนี้เช่นเดียวกันนะคะห้องนี้ค่ะจะเป็นการนำเสนอบทความภาษาอาหรับและภาษามาลายูในระดับนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอิสลามศึกษาสังคมศาสตร์ภาษาและวัฒนธรรมประกอบด้วยงานวิจัยทั้งหมด9บทความนะคะที่จะนำเสนอในห้องประชุมนี้รวมทั้งสิ้นจะเป็นหัวข้อวิจัยที่มากกว่า35เรื่องที่จะนำเสนอในงานประชุมวิชาการครั้งนี้จากเครือข่ายทางวิชาการ8ประเทศและ16มหาวิทยาลัยค่ะ And the last presentations room will be held at Hutia meeting room on the 3rd floor of this building. This room will be dedicated to international presentations on education, Islamic studies, social sciences and language and culture for Arabic and Malay articles. And in addition, 9 research articles will be presented in this room. Overall, more than 35 research articles will be delivered throughout the entire event from 8 countries, 16 universities. ในส่วนของการนำเสนอนี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่สำหรับผู้ที่นำเสนองานวิจัยค่ะในการนำเสนอผลงานภาคบรรยายของตนเองนะคะสำหรับท่านที่ต้องการนำเสนอทางช่องทางออนไลน์นะคะผ่าน Zoom Meeting นะคะลิงก์ของห้องประชุมได้ถูกส่งทางอีเมลของทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะหรือสามารถสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะและสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานนะคะเข้าร่วมในห้องรับฟังตามห้องประชุมต่างๆที่ท่านสนใจได้เลยนะคะ So the presentation session will serve as separate spaces for presenters and researchers to present their work, discuss their findings and contribute to advancing knowledge in this area. For those who prefer to present in a virtual platform through Zoom meeting, the presentation room link was sent directly through your email, or you can also scan the QR codes on the screen. And for participants, you can attain presentation and choose the room based on your interests and specific research field you wish to focus on. ค่ะและสำหรับกิจกรรมในช่วงบ่ายของเรานะคะจะเริ่มเวลา 12:45 นาทีนะคะหลังจากที่ทุกท่านได้รับประทานอาหารกลางวันกันเรียบร้อยแล้วนะคะและเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งณห้องประชุมแห่งนี้นะคะเวลาประมาณ 16 นาฬิกาค่ะสำหรับการประกาศรางวัลผู้นำเสนอผลงานดีเด่นและพิธีมอบเกียรติบัตรค่ะ The afternoon session will start at 12:45 after lunch and we'll come back here again to this meeting room around 4 p.m. for the Outstanding Presentation Award announcement. ค่ะแขกผู้มีเกียรติคะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเราอีกช่วงหนึ่งมาร่วมลุ้นไปด้วยกันค่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นักนะคะแต่ก็ถือเป็นความท้าทายที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนเองและงานวิจัยในอนาคตค่ะขอให้ผู้นำเสนอทุกท่านโชคดีค่ะ Well, ladies and gentlemen, please stay tuned for the most exciting session of the conference. I know this won't be easy, but I also know you're up to the challenge. Best of luck to all presenters. ค่ะสุดท้ายนี้นะคะพวกเราอยากจะขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะที่อยู่กับเราในช่วงเช้านี้นะคะและกลับมาพบกันอีกครั้งตอน 16 นาฬิกาค่ะขอขอบคุณค่ะ Last but not least, we'd like to express my heartfelt thanks to each and every one of you here for being here with us this morning. Thank you so much and see you again at 4 p.m. ค่ะสวัสดีค่ะ
ผ่นดิ